Baya song chung jotono saima no world to joto country ni no juda juda hukumu tei chathai chamung bo juda juda ungo abo rok no a country ni sinimung tei baya song world to emon country bo tongo je borong ni chathai asuke wanama singja ungo je norok phano abo no chana muchung ni ya tei baya song tini ni video ang norok no sawa no chin ni favorite chathai ni kok no tei tamoni bagai abo no snake village hinjak. Hello baya song ang naidi ano Kokborok factz channel. Baya song chinni favorite chathai ingkha cobra chibuk. Chinni borok rok chibuk no onek thokjagui no chalayo. Oro tok farm tei wak farm ni logi chibuk ni farm bo khlai laijago abono chana bagui. Norok tawana jakdi borok chibuk no bahaike pusi tei bahaike ra abo norok video o nukhna. Chino emon kaisa para tongo je aro chibukni farm khlai pusijago a para ni bumung ungkha je CKU o para o chibuk pusijago tei abo borong ni rang ajinani main source o para o borok tongnai only 1000 si o para ni masa borok no proti 1 year ono prai 30,000 chibuk rok no pusio. Oro pusijaknai chibuk rongni projatini bisingo tongo cobra bis gwnang viper chibuk sara joto prokarni bis gwnang chibuk rokno manthogo. Baya song ahaino to hai hinui sajago o parani borok rok chibuk rokno kiriya hinui but kaisa emon chibuk tongo je abono borok bo ma kirijago tei abo ungkha 5 stick snake mo khatarnak chibuk ni mung 5 stick aboni bagui no rijakka because oroni borok rok hai hinui sawo 5 stick chibuk ni warma by only 5 second no borok munisu thui thango aboni bagui no bono hai mung rijakka. Tei o parani borok rok chibuk no haide bagui pusio because borok chibuk ni bwsak ni joto part do bazaro phalui rang aji mantun hinui mo bis gwnang chibuk ni bis tiklai borok onek morok kheno kubuni borok rok no phalui China ni borok rok haino to chibuk rok no chao tei chibuk ni banchi jak part ni ke biti sramjago. Baya song China ni o parao chibuk ni farm sarabo jut part tei charong ni khetorok bo khlai jago. But to bofano whole world o mo para snake farming village in China ni mungui simi famous. Baya song monong ka China ni snake village video saja kahinka norok like share khlai di te bam tu hai content naina bagui naidi ano Kokborok factz channel no subscribe khlai bell icon sebui ready.